Ndabizi rwose urankunda kandi cyane rwose, ariko nashaka uno munsi untahure kandi umenye uwo ndiwe. Mundavye jewe mugaca mumuraba nawe, umukobwa ni kuri tayi mubona turasa kweri. Iyo twohagararana n'urya ngo umukunzi w'iwanje, ico kuntu ujya kudukundana. Ha, ivyo twoza turabisabira ko kuri uyu mutumba n'umwa kino gihugu cacu ahevye ntibikunda. Ngira no kuja no mu nama y'abahuza kugira ngo turabe n'abandi tuza tuba ahantu hakiri kare batarashika kuri izo hangiro zabo bariko bariyemeza zitafise iyo zija n'iyo ziva. Cyane ibintu by'urukundo byamara papa, simbona ukuntu babyinjiramo. Papa ubwiwe avuga yuko afise ibintu by'urukundo. Rero urabona wakutse usigaye wipodora gafondopi, eh? Kagagufata wakuze washaje, ndashaka rero kurongoka. Wanka kubera iki? Je ndagukunda, navyemeje. Amafaranga ndafise, none ngo ndakwereke aha n'amafaranga aya nayandi, aha nayandi. Rero nusabye rero untahure neza, unyumve, unyemerere ko tuzobana. Vava, gato ki tuvugane. Vava, burya duhuye nengeye kuraba. Hari ikintu nashaka ko tuganira. Ariko reka tuve ngaha mu kayira tugire kuganira hajya hirya kugira ntatubone. Aho ngwiki rero, mbwira ibyo bishasha byawe. Vava, urabizi akabaje umutima kazijura amaguru. Amajambo ni yandi nyene, imvugo ni yayindi. Nta kintu na kimwe kiranduka kuri jewe. Vava, please, nkora iki cokwereka ko ndi serious? Abdul, burya sinahura ko wewe uri umurundi wumva ikirundi neza. Nakwihanije inshuro zingahe kugira umve inyuma? Kugutura amatwi ndakubwira, nubwo ivyo ndakubwira umengo bica mu gutu bisuka mu kundi. Sindagushaka, sindagukunda, sinzokwigira ndanagukunda, sinzokwigira ndanagushaka. N'umunsi wa rimwe je narakubwiye neza ko ntazokwigira ndagukunda. Ndafise uwo nkunda kandi w'isezerano, vyumve. Vava, umushoferi w'imodoka akeneye ipine rya réserve mu gihe iyo agize nk'isanganya cyangwa iyo ariko arafata nk'urugendo agize nk'ingorane kanaka, ashobore kuza rimufasha kugira ngo aramplase rya rindi riba rigize ikibazo, maze naho n'abakiriya bashobora kuba bo nyamwiyumvamwo kandi bakabona yuko yabitayeho cyane kugira ngo bashike urugendo rwabo barurangize hakiri kare. Umva rero nkubwire, iyo bishyitse rero akagira ingorane atafise rya pine rya réserve, amahoro yabura amahoro mu mubiri, akahungabana mu buzima, maze n'ibiryo yariko araragana ko byose bikapfa. Ico nokubwira rero niko bimeze no mu rukundo. Uwo witwa uwawe so muzokwamana ibihe byose, niko no mu rukundo bimeze. Sinzi ko utahura. Icyo ndiko ndakubwira, kandi nawe urabyumva, nturi umwana muto. Abdul, iyo umupasitori ariko arasigura mu rusengero, abakirisi baricara bagacegeza, bakuzuzwa. Yahejeje, bava muri mood barimo bagasubira muyo barimo ubwa mbere ataratangura gusigura. Rero ubwiheza kumuhira ayo majambo, naciye numva no kwisubira uko nari meze imbere y'igihe utarambwira ayo majambo. Rero Abdul, reka kwigora usigura ivyasiguwe n'abasiguzi basigurira abasiguzi. Kimwe no kubarira, reka kunesha umwanya. Ndabona n'umwanya uriko uranjana, nigire iyo nariko ndigira, ndacerewe. Ja down, utuze, urora ubundi wawe. Ah, vava. Stop, hagarika amajambo yawe. Nimba utaratahura, uzotahura mu nyuma. Bisa nigiye. Vava, nubwo ubyasi, ndabizi ukora ibishoboka byose mpaka ukundane nanje. Ariko siye mana, iminsi myinshi urakoze bwo kuza kundaba, ndagukumbuye kweli, waranteze. Iki bituma utakuza kundaba kare wari umwana muto haraho? Wapishana kuguheba ibintu by'ivyigwa n'ikibazo, naho ndaje kukuraba kubera ari muri weekend. Ubu kenshi twiga dusubirayo, nico gituma ntaronka umwanya wo kuza kukuraba. Ariko namwe na wewe Bera uri mu biki kweli? Nawe ni umuntu. Oya papa, ibikorwa ni vyinshi, nkaje n'abantu bamugenzi tuzana ngarika ububanza urugendo rwayorerwe. Ahubwo rero papa, aho yambwira iyo bigeze nawe ibyawe na Abuduri kutabitera inkuru nkawe na bagenzi bawe bigezeyo. Kandi nyine twari twavyibagiye. We papa, duhaye mahoro, bigeze he ivyamwe na Abuduri? Mfasha Bera na Sira, ndababwira, mwebwe muracari abana, ntibikwiye ko mwinjira mu bintu by'abakuze by'inkundo. Kandi ikindi nababwira, je urya ntidukwiranye yuko twokundana. Mundavye jewe mugaca mumuraba nawe, umukobwa ni kuri taille, mubona turasa kweri? Iyo twohagararana n'urya ngo ni umukunzi w'iwanje, ico kunda ujya kudukundana. Ndifite uwundi w'iwanje w'amateka bidasa n'urya. Turabe tuyage ibindi, tuvugane ibindi. Gusa papa, nubwo utubwira ngo turi abana, ico nawe nico co Abuduri aragukunda. Ku majambo twumva kuri Abuduri, yaragupfiriye. Ati Abdul yaramfiriye? Ebo, ntabyo munsi. Papa, reka gutwenga, ntatubwira ngo turi abana, ariko turi abana tubona kuri papa. Ni ukuri Abuduri aragukunda cane rwose, kuko vyo gusina aragukunda. Aho rero yaciye kuri mwebwe arabatuma kugira munyumvishe yuko ankunda. Emwe, nanje sindamukunda nta na gatoyi. Genda mumubarire sindamushaka. Manze wicare papa, tuvugane gatoya. Kabasi vya Abuduri tuvyihoze, ico nabonye ico narabonye. Ahubwo ivyo birabaraba. Imba izo nkuru mwanzaniye, kambananye nikorera udukoko twanje. Bro, ndabishimiye cyane kuba witabye kano kasango nagutumyeho kwiga. Burya hafise akabazo hasamu mukuru w'umugenzi je kweri hagize ikibazo n'umukunzi mugabo je namukobwa nakunze cyane. Abantu umutima ngaho ufise ibibazo bidasanzwe. Hari umukobwa nakunze cyane, nagize ndabaza, ndavuga ngo ni mushikawe. Baza kumubona mushikawe, ati haha, watashya wati kuri uyo mugenzi emwe je kuri namanye bikoze n'umugenzi cyangwa ati kamanda isogeza numvirize hirya y'ibyo. Twarahuriye naye nje iwanyu kumuraba. Turamukaye, ndamuganiriza, arandahira urwagandiye kweri. Ndamubwira ko bamukunda, umutima wanjye wamushatse, ararahira urwagandiye yuko kweri ngo atoshobora kunkunda ndake tingo yifitiye uwundi ngo akunze, ngo w'amateka, ngo atazigera ahemukira. Regawe yakugiriye ikibazo we nuko utayaga, urumva? We nuko utayaga. Wewe ujya musista ujya kwenda muzi, ujya turavukana twose rimwe, nta ngorane. Wowe ujya musista rero sasa, yaragoye sana, kuko ni ukuvuga hari abasore benshi baba baje hajya mubwira kumushaka, kumurondera, ariko ibyo abakorera nanga n'ibintu birenze, ibintu birenze. Ujya mutipe, ujya musista, sinzi kumuturukira uza uvuga ngo uriko uramutereta nyine ngo wumve gusa ko mwemerana bani, ni ikibazo gikomeye cyane mwana. Inshuti yawe nawe none ntaco no gufasha mu Oya mani. Aho ahora agenda nyine wisatirire. Oya, nkuko Agukundiye, agukundiye sawa, atagukundiye naho urabyumva nawe. Bedi yawe, oya, nkuko uri umugenzi yawe, ikintu wokora ndake ega kumva ewa naguma asaba Imana, nguma asaba Imana iyo ngiye gusiga, nguma asaba Imana, Mana mpereza kuri kiya gikombe, ewa kiya gikombe kindingane ndake. Urabizi aho ndakubwira. Eh? Nukuri hagiye kuraba hajya urukundo ni gutera k'umutima, si sawa? Wowe wumva neza umukunda, wumva waramukunze, ni uburenganzira bwiwe, nawene ni uburenganzira bwiwe kukubwira, kubimubwira akakumva, akagutahura, hama akemera mugakundana. Ibyo kuri jewe biri simple, kandi urabizi mugenzi we nta kibazo. Wewe rero jewe nzogushigikira muri izo, mugabo jewe kumubwira ngo urumva ngo abudure ngo uku mu rukundo wewe nawe aho urivugira amahama aho Bro. aho urishikira. Mani, ahubwo ikintu gihari, mani, ikintu ufasha rero, uraba ikintu uraba ukamfasha kweri, kubera ega mpungu hajya umutima muni hatari byose nyironka waraye ega mane ntamuruzi yo mudadabona gute asa n'utomati daki aje ndende mubonye nabwo yo ndibyo brother ndibyo kugwirabura gaja uyu mwana ni waye, kumbe aje ngambwira yuko yahora mu muji, ewa waje yatagase, waje no ruguru yatagase, aje ati ya. Ubiriza abudunda. Eh? Wewe ndumva mushikanje waramukunze. Eh, sana. Urabizi wewe uri inshuti yanje, duhorana ububi bwinshi, nta ngorane, kandi urumva sinokwanka gukundana na mushikanje. Yeho iyo jijo nyine ndaki. Ni kwa kwaguka k'umuryango. Sawa, jewe ico nzogufashamwo, nzogushigikira tu, nzogushigikira mw'ivyo, mugabo genda umwibwire. Mvura yo mani ndakwereke. None basi waramubajije hamara kwanyu? Nari namubajije, ntacyo kwitira ku mabuye, aranana aranana waraye. Muhereza ivyo ashaka rero. Erega muri ivyo usanga hari ikintu akeneye, nyamba hari ivyo yagusavye uramwana. Urabizi ibintu vy'abakobwa nawe, ndibaza nk'uri umwana muto, urabizi. None nyamba hari ivyo yagusavye ukamwankira, sikoze ko nyene ibintu vy'inkundo ko sindangira gukundana bituma vyo. Ahubwo reka nkubwire. Gusa ugerageza ugende umusatire, muvugane, mwumvishe buke buke, kuko urukundo si ikintu ushobora kugenda uvuga ngo urumva ngo nagukunze ngo ca tugende. No uzogende buke buke. Urya musisi ujya aragoye, mugabo umwitondeye ntagoye. Bro. Wewe uragenda gahoro, ugenda uzogende gahoro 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 nyene, witonda witonda, uzokwihangura wa. Bro. Mugabo ujanye ibintu vyo guhutagiza ngo urumva ngo kunda ngo utankunze, bimwe vy'abasore, mama sindi. Gusa ico nakwemereye, wewe uri umugenzi, urabizi, kandi nzobigufashamo. Wewe reka nta ngorane, ngende nzobimere nk'ubimubaza gatoya. Umfite fresh. Niyemera atemeye naho nzoba. Undi ndakini macisha aje yigumya ndaki ntakundi. Gusa mani wewe ngwino mushikire umubwire ati ewa tujye mu yawe ukundi turatera gushakira neza kwera ati wana simwe byasana kweri. C'est très Ega mani normal. kandi urakoze uzokwifashije cyane kuko nakaro ngo umutwe umwe ntiwigira inama kweri. Reka nigire mba, reka nigire. Wewe ndibaza baza gusubira hano. We peace, we peace, nakio. Poa poa. Haya.